Mukthang tipino bo hambai tai sungtini aruwa sini takuk omritni sajak okra bini sakhamena tui sungtini kisa yaphat lagi hini phaimani sungtini 18,000 sungtini buno rang yaphatka tai sungtini joto miliwui aro borkathal esrai sunai tai tomakari tai posim tomakari tui kisa sungtini omo collection khai sungtini yaphatka ingka omo haikeni sakhamyarongno joto takuk bukuk rong yak kholgoi kisa yaphatka hingke ba joto nina ashirwad manui chini bukuk hamari tatari na hamui phainani wngthun botak Chennai hospital o tai jibini bono refer khai horui botabuk Chennai hospital o tatari ka hamui phaina wngthun hambai. Tabu phano tebo rang nangai jong ko borok te lukurong tamu kesar mung dong nai. Lukurong abono kesana musungo omo haikeni juto borokno yaphatka hingkai tatari no bini je takuk omri bobo kisa subajak tun orogi bo tatari hamui phaina wngthun asungani Bini sagrok bahai tabu ojaga. Tabuk to Chennai to refer khai sobijak gai bukhani bemar bini to onek bemar kobangma gai abo bini khai hamui phainani abo lukurongni sajo mankhang gai ba ani charai hamui phainani anga sakai Tabu ojaga doktor tamu report di borok doktor to report rikha borok sawo doktor je samate hinge borok to tabuk abo to bini shorini tuirok bukhani je tuirok karikha bukhani bemar gai tei tabuk bithi uskang chimi borok chari tongo o bithi bai tumu ungya hangkai borok onyo ব্যবসা khaina ko doktor rok akok sawo gai tabuk bises problem gani rang puchano bisi karon tangi gang jibi ono mas der mas tonika gai abni babino somochi agani rang nino besi problem ni ang tebo rang nangai jong ota. tebo rang nangai to